Byenveni pour swiv Nouvel Sports ozordi. Mersi pour gard sa randevou avek nou. Nou konmans avek foutbol. Kot dan match Lig dezyenm divizyon ki'n fek terminen en pe letan pase, i annan lekip anba 19 an ki'n fer viktwar 2 gol lo 1 kont Tigers. E antretan, yer, i annan nouvo veni dan sa divizyon, Pointe Larue Bazar Brothers, ki'n byen demar sezon. Sa lekip ki sa sezon i anba gidans lantrener Roddy Victor, i fer viktwar 3-2 lo Perseverance pour zot kolekte zot premye 3 pwen. Pointe Larue Bazar Brothers an ver ki'n ganny promosyon dezyenm divizyon apre ranport zot match play-off kont Plaisance, sa sezon in vin pour teste zot lafors akote bann veteran dan sa divizyon. La avek bi donn en bon performans dan zot premye sezon, sa lekip in ganny lasistans ansyen lantrener Saint Michel, Roddy Victor. Bann zwer ki la, ou pa konnen, zot pa'n travay ditou teknik, ou war dan zot match i aparet, kantite travay, ou bezwen travay teknik, kantite, ensi ki nou lorganizasyon nou zwe tou, pour le moman la, i pa sa nivo ki nou pe ekspekte. Me par kont, gradyelman dan sezon, nou ava aranze. Devan zot yer ti Perseverance, en oponan ki annan leksperyans foutbol dezyenm divizyon pour de trwa lannen deza, e ki pour sa premye match ti evidan ki zot pe fer fas avek serten difikilte. Legzanp ti lo zot ban, kot la ti annan selman de zwer ranplasan. Enn fwa sa match ti konmanse, ti kler ki Pointe Larue Bazar Brothers pa ti anvi dezapwent son bann siporter ki'n swiv li dan dezyenm divizyon. La, tanzantan, zot ti teste gol zot oponan, menm si pa ti bann lese menasan. Me toudmenm, afors seye, sa lekip an ver pou pran lavans, letan ki shot Robert Joubert lo near post i bat keeper Fabian Joubert, la ti'n ariv 1-0. Me zot selebrasyon pa ti al pour lontan. Lo free kick Laurent Hoarau, Julio Suzette ki ti san markaz, i a son tour bat keeper Liam Melani pour met skor egal 1 partou, skor ki zot ti antre avek dan vestyer. Dan dezyenm lanmwatye ti pran Perseverance selman 2 minit pour pran lavans, letan zot ganny en penalti. Deryer boul Marcello Dufresne i fer sir ki bat keeper Liam Melani, la ti'n ariv 2 lo 1. Me Pointe Larue Bazar Brothers pa ti ankor pare pour rann zarm, la zot ti pouse pour sa gol egalizasyon, pour ki zot a kapab sorti avek omwen en pwen. Zot zefor pou pey fre, Joubert ki ti san markaz e ki ti pli vit ki bann defanser Perseverance pour fer sa diferans, la match ti'n egal 2 partou. Moman apre, Bazar Brothers ti'n kapab pran lavans dan sa match, me sa fwa si Repoline pa pou kapab pase devan keeper Joubert. Mannyer keksoz ti pe ale, ti paret ki sa match ti pou termin lo en draw, me letan ki Bazar Brothers i ganny en free kick zis an deor kare dan dernyen minit sa match, kaptenn Jean-Claude Bellamy i flot sa enn byen menm, la keeper Fabian Joubert i ganny bate pour en trwazyenm fwa, Pointe Larue Bazar Brothers i fer viktwar 3-2 e pran tou le 3 pwen. Kontan nou'n ganny en viktwar konmansman match pour lev en pti gin nou moral, ou konnen, vi ki nou fek sorti dan trwazyenm divizyon, alor i enportan pour byen konmans sezon, mon krwar. Kanmenm avek en pti pe defayans deryer, nou lobzektif se ganny match pour nou reste dan dezyenm divizyon. Aksyon foutbol pou kontinyen demen dan Lig Premye Divizyon, sa fwa si 5h30 lo Stad Linite, i annan Au Cap ki pou rankontre Red Star Defence Forces. Antretan, Federasyon Foutbol in konfirmen ki aprezan pou annan ankor selman kat nouvo lekip dan trwazyenm divizyon. Sa in vin apre konsiltasyon bann manm dan miting egzekitif ki'n fer yer swar. Apre sa deklarasyon ki nou ti fer, mon ti fer yer, egzekitif in deliber ankor lo sa size. E finalman, zot in resolve ki olye de lekip, pou pran kat lekip, pour en mannyer ki parey nou dir, dan premye divizyon i annan 12 lekip, e dan dezyenm pou annan 11, ki ti annan 12 avan, e prezan dan trwazyenm osi i ava annan 12, alor i a fer 12, 12, 12. E alor, sa konpetisyon pou, parey mon dir, pou konmanse la Lendi le 19, e kat lekip ki, sa ki sorti premye ek dezyenm dan premye group, premye ek dezyenm dan lot group, zot ava antre dan konpetisyon trwazyenm divizyon. E sa trwa lezot lekip ki reste, nou pou pran kontak avek NSC, nou a demande ki zot partisip dan sa ki nou apel konpetisyon bann organizasyon, ouswa corporate competition ki NSC i organize tou le Vandredi. E eski la i annan okenn kondisyon ki pou ganny mete ek sa kat nouvo lekip? Wi, akoz egzekitif in osi deside ki sa kat lekip ki pou vini, zot pou bezwen fer en depozit 5000 roupi. An ka ki si demen zot fermen dan milye semen, zot pa fini konpetisyon, ouswa si zot pa raporte pour en match, zot pou bezwen sorti dan konpetisyon. Lekol segonder Perseverance in dir ki atraver spor zot pe met en progranm kot bann zanfan sa lekol ki sorti dan diferan distrik i pli byen kapab konpran kanmarad. Zot ti tou dernyerman organiz en lakours lo semen. Apepre en karantenn zenn zanfan lekol segonder Perseverance ti zwenn kot ladministrasyon distrik Anse Etoile tou dernyerman pour konmans en lakours. Avan ki tou keksoz ti konmanse, vedir ti demare li menm, ti annan sa moman eksitasyon, sa ti normal parski bann etidyan ti anvi petet fer en diferans kont kanmarad, me keksoz pli enportan, se sa bann group etidyan ti la, ti pe byen amiz zot, fer bann diferan fars ek kanmarad, sa avek bi ki zot reste sa bann etidyan sa lekol, an prenan kont ki zot sorti dan diferan distrik, sa lekol i nouvo, alors i enportan ki la zot gard sa linite pour kontinyen anmenn sa benefis an plis pour sa lekol. Lide deryer sa lakours se ki anmenn en togetherness ek marmay. Akoz si ou pe get lekol Perseverance, i annan marmay sorti diferan lekol. Even Anse Boileau, marmay sorti Plaisance, Mont Fleuri, La Rivière Anglaise, menm Belonie. E mon krwar nou lespri se ki anmenn en pti pe sa togetherness ek marmay, fer zot feel happy dan zot nouvo lekol. Sa pti taye ti konmans kot ladministrasyon Anse Etoile, direksyon Perseverance lo nouvo semen. Sirman la bann ki pli for pa ti tarde pour mont devan, zot ti annan kontrol, sa i normal. Apre tou, se sa ki enportan dan spor, sa ki nou apel konpetisyon. Annefe, ler ou en etidyan, ou merit konnen konpetisyon i pa zis dan spor, dan ou letid osi, ou merit annan konpetisyon avek lezot etidyan. Soley ti'n zis monte, la sirman ti pe gard en pti pe bann ki en pti pe pli mwens kapab dir taye, reste en pti pe deryer, me pa ti grav kantmenm. Lenportans se senpleman partisipe pour fer sir ki sa lekol i kontinyen gard sa nivo disiplin. La avan ariv kot baro lekol Perseverance, landrwa ki ti pou termin sa pti taye, bann etidyan ti annan pour fer direksyon kot Perseverance 1, vedir la ti enteresan menm parski zot ti bezwen met tou deor. La depi lo konmansman, Alon Malkouzan, li ti reste for menm devan, i ti pe fer sir ki kit en pti pe son leta lespri byen enportan, senpleman la i ti anvi demontre ki dan son lekol osi zot annan sa bann bon atlet. Deza kot laliny arive, bann lezot etidyan ki zot pa ti'n kapab petet al taye, me zot soutyen la, sirman parski apre tou, bann ki pa kapab fer keksoz, lezot i rod lot fason fer, se pour senpleman ankouraz sa bann ki ti pe taye. Deven Malkouzan, frer Aaron, li i fini dan dezyenm pozisyon, sirman de frer, se sa linite ki konte apre tou. Sa se oke, i annan difikilte dan semen, ler ou ti pe taye, soulye in delarge, zanmen nou mare. Sa se normal, apre soley ti en pti pe tro for, sa se oke. Ti tough, mon'n seye, mon'n taye, pa ti ekspekte pour soleye koumsa. Mon'n fer li kanmenm, soulye in delarge dan milye semen, mon'n tap tou pour mon ariv dezyenm kantmenm premye. Parmi bann zanfan lekol Perseverance, ti osi annan papa le de Malkouzan. Akoz zot fer spor. E apre osi, mon vin ankouraz zot akoz mon ti fer spor. E sa i donn zot ankourazman pour zot kapab, like, fer en pti pe pli byen. Pour fiy, sete Danisha Banane ki li sorti pli for, li osi akote lezot, parey Steffi Malbrook ki fini dan dezyenm pozisyon. Apre, dan trwazyenm plas, Christy Roseline. Sete senpleman en moman gou e taye pour donn pwen pour zot lekol. Apre tou, se sa ki enportan ler ou etidyan, ler ou kapab partaz sa nivo disiplin a tou nivo. Mon byen apresye ki mon sorti premye e mon ti a kontan mon sorti premye ankor. E mon fer tou mon bann fanmir kontan. E mon ti anvi vin ankor dan trwa bann partisipasyon. Ti en pe difisil, selman mon fer li. Mon war li gou, selman nou pou fer plis ki sa, nou pou pouse pour nou fer en batay avek lekol Anse Royale Segonder. Selman nou devret met plis zefor, train plis, toulezour train, train. Konmsi ziska ler nou kapab fer en batay avek lekol Anse Royale Segonder. E lo sa not, mon'n ariv a lafen Nouvel Spor pour ozordi. Ti en plezir pour avek ou, mersi pour ou ki'n swiv.